Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa dia kan sa kanuna pituan na pangampunguran na sa nakipito agar kanuna sumaka panggulala na sa irwe nagagawa na pananadem. Kainop man na ikumasa iso panimbang amin ng buwan dato maganduga kuranaw na gusuragat at tumitalo migisyo ko pito katawa sarip. Kami kita sa antangan na akala na gada-gada ang kanan na dari Abu Anisa. Nagusto ka pang nang uto mamabiryan na si Umu Anisa. Kami kita sa antangan na akala na gada-gada ang uto ariakan na si Jelani sa Nagariya Madimbo. Nati gurung pemanari Abdullah Malik ate tangkay ni Budina sa Sudi. Kayad na riyami at abuan niya Abu Anisa na nati tagumas surago ko panimbang amin mo. Wadat to amaganduga kuranaw nagus suragat. Natetang kay ni Budina sa Sudi na ipangin sukuratan na riko kad ng tanwa arabula alamin. Kaaya mata na benar na udah so kinibuluga kaya panto nirakan ng isya ko ariakan. Na maragaragong pamanari bumidira alalagu ikakasara dato amaganduga. Alada kaya pangano ng goto isya ko ariakan na si Jelani. Ayad na rin so Abdul Malik sa katina titangkay ni Bunsa Sulisa. Wassalam.
dewan yang ambung arena kami aman to nasarina diri dia ilin duana sana ulaka lainu wala mga day ko lumitakan Panalamati kulit tatawa minderide tatawa minderide sabakan izilani najiya bidula malika aidula nana buini sa aidula nabu osio sa figurita tatawam minderide saladudeto haono nagiri yumadim berikira anote guru napamana Sango ubuyak si Haji Raihana kakakin di demunya suka pangangan na berikira ane kuau terebu inone aidulak apan nama tangguh peneti kesami ikan diudaya bisa kumarinya kan perisi salanisa aidulak Soli ngayaw berikira analadi periti alas idulak kami mangano nau mangani kano kabelo na kesahan ni poteri pakai Karaya kaderi deto mana ende pumakin aidulak nabu soka panganganun na berikirakan nabentugi ulomuding aidulak Kaderi raihani ya mangatong anayak berikira na panalamatang kudin aidulakan ariuwi nanduwa na kaderi jilani kaderwa udah tono nageri Madembe
pantuni Rinduan nasabi kuat Maki dulu nesa lolo tejilani Kabuah bulu gene saranu kanak-kanak kundurunan Sadidu gene sapara kulangan bulawan Ramaanan ya nakakarama kumaintan Udah kumapamikir di kangki ginawa Lalaguinan kaya mana yang kagay kumagabing ya sunuri akanda kumanira to nagriyo matunggu ay lakay tao kagi sorano ku ariwinan